1. Doa wia een Maun von de Farisäa, dee heet Nikodemus, een Liera von de Juden. Soo Nikodemus wia een Liera, hee kjand de Schreft, hee kjand daut Oole Tastament, daut es aules waut doa dan wia. Dee hauden nich Oole Tastament, Niee Tastament, dee hauden de Tora, daut wieren de ieeschte fief Bieekja, waut Moses jeschräwen haud. Un dan hauden dee noch mea Schreften von daut Oole Tastament, von de Profeeten, von Jesaja, von Jeremia, von Psalm, dee waut David haud jeschräwen un soo waut. Un soo, dee hauden daut Oole Tastament, hauden dee, daut Niee Tastament, I mean, daut es krakjt hia, waut Jesus hia utläwen deed, nich? Soo, waut onse Bibel nant, daut Niee Tastament, daut es wua de Jeschicht aunfangt von Jesus. Un soo, doa wia een Maun von de Farisäa, dee heet Nikodemus, een Liera von de Juden. Dee kjeem enne Nacht no Jesus un säd to am. Soo wia daut, dee kjeem enne Nacht, wäajen daut hee wull noforschen von Jesus, veleicht een Plietschen, wie weeten nich krakjt waut siene Uasoak wia, oba doa sent een poa Uasoaken, wuarom dee daut wull han. Äwa Dach, meist wieren soo väl Menschen rom un soo väl Wunda un soo väl, waut aules aunjinkj. Eenje wieren doll un eenje freiden sikj un de Nacht wia eene Tiet, wua dee kunnen werkjlich met am räden. Oba ekj jleew uk, daut een groota Poat wia, hee wull met utforschen, wäa hee wia, un daut hee, un daut aule Sachen, daut hee nu uk werkjlich wudd aun disen Jesus jleewen. Oba soo, nu, dee kjeem enne Nacht no Jesus un säd to am: Rabbi. Rabbi, daut meent, en Hebräisch, daut meent Liera. Un daut wudd een Liera sennen, waut dee opp wudden vetruen. Hee sajcht: Rabbi, wie weeten, daut du een Liera best, von Gott jekomen. Wiels kjeena kaun dee Wundateakjens doonen, dee du deist, buta Gott es met am. Soo, wieren de Schreftjelieede, de Farisäa, de Schreftjelieede, de Priesta, mieeschte von dee, dee wisten, daut Jesus wia irjentwaut wundaboa. Dee wia nich, waut dee säden. Nich krakjt hia soo en dise Schreft, oba noch lota sent doa Farisäa un Schreftjelieede, waut doa sajen, daut Jesus selfst es de Beelzebub, de Fieescht von de Beese. Un soo, soo to sajen, dee nanen de beese Fient selfst. Un doa, daut es krakjt wua Jesus dee sea strenj woarnen deed, waut dee doa sajen. Un de Uasoak es, wan dee wisten sea goot, daut hee wia een Liera von Gott jekomen. Wan kjeena kunn de Wundateakjens doonen, waut hee deed, wiels daut Gott wia met am, oba dee hauden soo väl Leew fa äare, de Ea, waut dee kjrieejen von de Menschen, dee wullen leewa han, daut de Menschen sullen von de Woarheit wajchdreien, von Jesus wajchdreien, un emma wada deenen emma huach aunjeseenen sennen. Un daut passieet noch emma soo väl von Liera, besonda wan dee met eene jratre, woo saul ekj daut opp Dietsch sajen, eene jratre Grupp han, waut dee emma watchen doonen ooda whatever, dan opp eemol, dan paussen dee dolla opp, na waut kaun ekj sajen, daut doa woaren mea Menschen horchen, daut dee sent sea dolla beduat aun daut, es werkjlich, waut es de Woarheit. Un foaken de Woarheit es nich daut, waut doa maklich es, es nich, waut dee aula wellen hieren, es nich, waut daut popular es. Oba doch, daut es schod, oba soo väl, waut de Woarheit dolla jeprädicht es, de Woarheit. Woa wie wieda komen. Soo, wie weeten, daut du best een Liera jekomen von Gott, wäajen de Wundateakjens, waut du deist. Varsch 3, Jesus auntwuad un säd to am: Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj die, wäa nich von nieem jebuaren woat, kaun daut Rikj Gottes nich seenen. Wäa nich von nieem jebuaren woat, kaun daut Rikj Gottes nich seenen. Dit es eent, waut wie aus Christen, ekj feel soo, wie haben daut meist loten wajchkomen von onse Leppen. Oba wie räden lang nich jenuach von de niee Jeburt. Wie räden lang nich jenuach von de woare Bekjierunk. Un leewa räd wie von daut, dee haud sien Läwen jeendat, ooda haud sikj no Jesus hanjejäft, ooda haud Jesus aunjenomen. Un, oba de Schreft, dee rät von eene niee Jeburt. Un ekj jleew sea stoakj, daut wie wudden dolla sellen räden von de niee Jeburt, wiels daut es een Wunda, een Wunda Gottes. Waut wie nich kjennen, wie kjennen nich selfst doonen, daut es nich eene Entscheidunk, waut wie bloos moaken, wie wellen een bäta Läwen. Doa es eene niee Jeburt, een frescha Aunfank. Ekj räd mol met eena von mie, daut wie deeden en Kornhof een Papia utdeelen, waut daut Evangelium jeboden haud, un dan funden wie doa. Eemol funk eena mie, un dee wull met mie räden, un dee wull mie auntrafen bie een Tim Hortons, un wie trafen ons doa aun. Un dee funk aun to vetalen von siene Jeschicht. Un hee wia en, hee säd, Hells Angels, daut es een Motorcycle Grupp, waut doa sea met Drugs un Markt un soo to doonen haft. Hee wia en soone Grupp bennen un hee haud soo väl beläft, soo väl Dommheit, soo väl Sind. Un hee vetald mie daut aula. Un aus hee mie daut aula säd, dan säd ekj: "Well, daut es mie schod, daut du daut jedonen hast, wäajen fa die es doa werkjlich kjeen Hopninj." Un hee vefieed sikj een bät, un hee kjikjt mie aun, waut meenst? Na, ekj säd: "Well, Gott sien Jesaz es bloos, es sea strenj. Gott sien Jesaz es soo strenj, daut eena brukt nich mol irjentwäm doot moaken, eena mott bloos noch Hauss haben fa eenem sien Brooda, eenem sien Hoat, dan talt daut aul soo, eena haft, un dan es eena doa aul schuldich, un dan mott eena aul no Hal. Un ekj vetald lang bloos von Gott sien heiljet Jesaz un woo schwoa daut wia, daut no to komen, un woo, wan wie doa nich sent no jekomen, dan es doa werkjlich nuscht, waut wie kjennen doonen. Daut, wie haben aul onse Jeläajenheit jehaut, un nu es doa bloos nuscht, waut wie kjennen mea doonen. Un dan kjikjt hee mie aun un säd: "Na, dan, wäa kaun dan jerat sennen?" Un ekj säd, dan säd ekj: "Well, met Menschen un met onse ieejne Macht kaun kjeena. Oba daut Gott muak een Wajch." Un dan funk ekj aun, well, ekj funk aun to sajen, daut de eensje Wajch wudd werkjlich sennen, wan wie wudden kjennen opp eemol gaunz von fresch aunfangen. Soo aus wan ons Läwen gaunz wajch wia, soo aus wan daut noch kjeenmol passieet wia, ons gaunzet Läwen voll Sind, daut wia werkjlich noch kjeenmol passieet, nu sent wie von fresch jebuaren, haben freschen Aunfank. Un dan säd hee: "Well, na, woo schauft daut?" Un dan funk ekj aun to vetalen von de niee Jeburt. Säd hee, Gott haft een Wajch jemoakt, daut wie kjennen von nie jebuaren woaren. De oole Mensch, waut soo jesindicht haud jäajen Gott, dee haud soo sea jesindicht, daut doa wia werkjlich kjeen Rot, kjeen Hopninj, kjeen Radunk fa dän oolen Mensch. Dee must dootjemoakt woaren fa dän siene Sind. Un de oole Mensch, daut sent wie, daut es wäa ekj wia, ea ekj von nie jebuaren wia. De eensje Rot, waut Gott noch haud fa dee Sinda, es, dee mott bloos dootjemoakt. Daut hieet sikj veleicht met sea strenj, oba daut es waut daut Wuat Gottes ons lieet. Un soo, derch Gloowen komen wie en dise niee Jeburt nenn. Un derch Gloowen, wan wie dit jleewen, aun dit Opfa jleewen, waut Gott haft reed jemoakt fa ons, dan nemt Gott ons un deit ons en Jesus Christus nenntaufen, hee deit ons doa nenndoonen en disen Kjarpa, dan sent wie met am toop jekjriezicht, met am toop begroft un met am toop oppjestonen. Daut es wua de oole Mensch, waut doa jäajen Gott jesindicht haud, daut es wua hee en sienen Doot sach. Un soo, doawäajen rät daut Wuat Gottes von de niee Jeburt. Un doawäajen woat et mie aun, wan Menschen met räden von, oh, dee haft sien Läwen jeendat. Latst, nich too lang trigj, dan fruach irjentwäa äwa irjentwäm, waut wisten aula, daut hee nich von nie jebuaren wia. Un soo, woo kaun ekj daut explain, waut doa passieet? Somebody fruach bloos, hey, waut es met dien Brooda? Un dise säd, well, Gott, well, daut säd, Gott schauft noch aun am, oba dee noch aun mie. Un mie boadad daut een bät. Wiels ekj wist, daut dise mien Brooda, dee wia nich nie jebuaren. Un soo, doa es een sea groota Unjascheet tweschen eena, waut doa noch nich es nie jebuaren, dee nich haft daut niee Jeburt erfoaren, un eena, waut doa nie jebuaren es, jo, wie haben noch Fäla, wie haben noch Sind. Gott schauft aun ons, Gott halpt ons trajcht, Gott haft Boamhoat äwa ons. Oba doa es een sea, sea groota Unjascheet tweschen dee von ons, waut dän Heiljen Jeist haben, un dee, waut de niee Jeburt noch kjennen haben erfoaren. Daut es jefäadlich, en dee Städ sennen, wan wie noch nich von nie jebuaren sent. Krakjt soo aus hia sajcht, wäa nich von nie jebuaren woat, kaun daut Rikj Gottes nich seenen. Lota woa wie noch mea von daut seenen. Oba wan wie nich von nie jebuaren sent, Wie kjennen daut Rikj Gottes nich mol seenen. Un ieescht emol, ea ekj bekjieet wia, ekj kunn daut Rikj Gottes nich seenen. Ekj wist, daut eenje worden dolla relijees aus aundre, eenje fungen aun, foaken no de Kjoakj to foaren, eenje hieeden gaunz opp met no de Partys komen. Oba daut doa werkjlich een Milagro wia, daut doa werkjlich een Wunda wia, daut irjentwäa von nieem jebuaren wort un een gaunz aundra Mensch wia, un dee wia nich heilich, dee wia nich rein, dee wia nich rein vom Himmel. Ekj wist nuscht von dit. Aules waut ekj wist es, eenje vestunden bäta en Christus sennen aus aundre. Eenje von ons, wie proowen sea, eenje doonen nich soo sea. Daut es waut ekj ieescht emol wist. Wan ekj ieescht en dit Rikj nenkjeem, wan ekj ieescht en dit Gottes Rikj nenkjeem un von nieem jebuaren wia, ekj docht werkjlich, daut Enj mott boolt hia sennen. Wiels dan wort ekj en, daut, hey, jana es uk von nieem jebuaren, un jana es von nieem jebuaren. Jana es, un ekj trof aule Frind toop, waut ekj aul lang nich jeseenen haud, un dee hauden aule, dee wieren gaunz aundre Menschen. Gott haud dee rein jemoakt, Gott haud dee jeendat, un dit wia waut gaunz Niees. Un ekj docht, dit fangt nu mol aun to passieren. Un daut es aul fa 1000 Joa, oba ekj sach daut nich. Dusende Joa, 2000, äwa 2000 Joa, oba ekj sach daut nich. Aules waut ekj ieescht emol sach, wia eenje proowen een bät dolla aus aundre. Daut es waut ekj ieescht emol sach. Opp eemol funk ekj aun to seenen, kunn ekj daut seenen, daut doa passieet een Wunda. Irjentwäa, Gott nemt irjentwäm un deit dän rein moaken. Deit dän fresch aunfangen, deit dän oolen Maun kjriezjen, daut de niee Maun kaun eewjet Läwen haben. Soo, wie haben noch wieda gonen, soo one niee Jeburt, daut wia ieescht soo wichtich. One niee Jeburt kjenn wie daut Gottes Rikj nich mol seenen. Nikodemus säd to am, un daut es uk eene Froag, ey. Werkjlich, dee haud eene woare Froag, nich? Du motst noch eemol jebuaren sennen. Daut ieeschte Mol rieekjt nich too. Dan fruach Nikodemus: Woo kaun een Mensch jebuaren woaren, wan hee oolt es? Kaun hee toom tweeden Mol en siene Mutta äa Lief nengonen un jebuaren woaren? Un soo, hee kunn daut krakjt vestonen, waut Jesus säd. Jesus säd, du motst noch eemol jebuaren woaren. Daut ieeschte Mol, daut wia nich jenuach. Du motst noch eemol. Woo kaun ekj daut? Woo kaun een groota Mensch, een oola Mensch, noch eemol trigj en siene Mutta äa Lief nengonen un dan noch eemol jebuaren woaren? Soo, nu woat Jesus dit aul erkjläaren. Jesus auntwuat: Woarhauftich, woarhauftich, ekj saj die, wäa nich ut Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich daut Rikj Gottes nengonen. Soo, ieescht, wie kjennen nich daut Rikj Gottes seenen, wan wie nich von nieem jebuaren sent. Nu sajcht daut, wan wie nich von Wota un Jeist. Soo, daut es nich daut hee nu von waut gaunz aundret rät. Hee rät von niee Jeburt. Wan wie nich von Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich daut Rikj Gottes nengonen. Nu, hee rät hia von de tweede Jeburt. Soo, wie haben, nu, woo, ekj well daut erkjläaren met de sasde Varsch. Soo hia well Jesus noch wieda daut selwje lieren. Hee rät nich von dree Dinja, hee rät von twee. Hee rät von twee Jeburten. Soo, hee rät von, wäa nich von Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich daut Rikj Gottes nengonen. Waut von Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, un waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist. Soo, von wua kjemt dit Wuat Fleesch häa? Wuarom? Hee rät ieescht von niee Jeburt, dan rät hee von Wota un Jeist, un nu opp eemol rät hee von Fleesch. Daut es nich daut hee aule Sachen hia aundasch mank schnitt, hee rät bloos daut selwje en veschiedne Wäaj, en veschiedne Wäaj. Daut Wota Jeburt es Fleesch Jeburt. Daut Jeist Jeburt es Jeist Jeburt. Soo daut Fleesch Jeburt, ooda daut Wota Jeburt, daut hab wie aule jehaut. Ea wie jebuaren wieren, wia wie fa 9 Moonat en onse Mutta äa Lief en Wota. Un daut, waut passieet, ea wie jebuaren woaren, es daut Wota brakjt op un kjemt Wota rut un dan kjemt daut Kjint rut. Daut es eene natieeliche Jeburt. Daut es eene Wota Jeburt. Daut es eene fleeschliche Jeburt, eene Fleesch Jeburt. Soo, waut von Fleesch jebuaren woat, es Fleesch. Soo, daut es waut wie wieren, daut es waut wie sent. Von dän Moment, waut wie jebuaren wieren, dan wia wie Fleesch. Wie wieren von Wota jebuaren, un daut, de Wota Jeburt es daut Fleesch jebuaren. Un waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist. Soo, de tweede Jeburt, de niee Jeburt, waut ons fält, es eene Jeist Jeburt. Soo daut eent es een natieelichet Jeburt, een fleeschlichet, un lota woa wie mea von räden, daut rät von, daut es, dee waut von Gott jebuaren es, es nich derch de Well von Mensch, nich derch de Krauft von Mensch. Onse Kjinja, dee sent jebuaren un wie wieren uk jebuaren wäajen de Wellen von Fleesch un de Wellen von Mensch. Gott haft daut toojeloten, daut es aula natieelich. Gott haft daut toojeloten, daut wie kjeene Kjinja haben. Wie weeten, woo daut schauft, wie weeten, woo daut moakt, un daut es aula natieelich. Un wie kjennen soo Kjinja to Welt brinjen. Wie kjennen entscheiden, aus wie Kjinja haben ooda nich, aula, oba meist von ons, wie kjennen entscheiden, aus wie Kjinja haben ooda nich. De Niejeburt es eent, waut doa onen onse Krauft. Daut es nich eent, waut wie schaufen doonen. Daut es eent, waut Gott schaufen deit. Wunda die nich, daut ekj to die säd, jie motten von nie jebuaren woaren. Soo, wada, Jesus well dit kloara rutbrinjen. Hee sajcht, wunda die nich, daut ekj to die säd, jie motten von nie jebuaren woaren. De Wint blost doa, wua dee well, un du hieescht dän Ruschen, oba du weetst nich, von wua dee kjemt un nich, wua dee han jeit. Soo es een jiedra, dee vom Jeist jebuaren es. Soo, waut meent hee hia? Dee, noch eemol, lot mie dolla erkjlären, waut de Niejeburt es. Soo, de Wint, wie weeten aula, daut doa es Wint. Un wie weeten, wanea daut blosen deit. Oba wie weeten nich, von wua daut kjemt un wua daut han jeit. Wuarom weet wie daut nich? Wiels wie kjennen de Wint werkjlich nich seenen. Soo, woo weet wie dan, daut daut windich es, wan et windich es? Wie kjennen aules seenen, waut de Wint deit. Wie kjennen seenen, waut de Wint, wie kjennen seenen, waut de Beem moven doonen. Wie kjennen seenen, waut de Korn sikj dol lajcht. Wie kjennen seenen, waut de Wolkjen rom moven doonen. Wie kjennen daut spieren, oba werkjlich Wint kjennen wie nich seenen. Wan et sea stoffich es, dan wudden wie veleicht sajen, hey, wie kjennen Wint seenen, oba daut es nich Wint, waut wie seenen. Daut es Stoff, waut doa enne Loft moven deit, waut wie seenen. De Wint kjennen wie nich seenen. Krakjt soo, wie kjennen nich seenen, wan doa irjentwäa von nie jebuaren es. Un soo wie saj ekj emma, ekj aules, de eensje Wajch, woo ekj kaun rechten, es irjentwäa werkjlich een Christ es, werkjlich nie jebuaren es, es no miene Uagen. Ekj kaun rechten met waut ekj saj, met waut ekj hia, met waut ekj erfoaren doo met disen Mensch. Un ekj, doamet doo ekj rechten ooda entscheiden, aus ekj jleew, daut hee bekjieet es ooda nich. Oba waut doa werkjlich boat, waut doa werkjlich wichtich es, es nich waut ekj jleew, es nich waut ekj jeseenen hab, daut es waut doa werkjlich bennen es. Gott weet daut, wan de Heilje Jeist doa bennen es. Gott weet daut, wan de woare Gloowen es. Gott weet daut, wan dis Mensch werkjlich von nie jebuaren es. Ekj fang wada aun. Doa sent soone Menschen, waut doa enne Kjoakj komen un dee wellen daut soo, aules waut dee wellen doonen, es dee, nich, ekj well nich sajen, soo aules, oba eena kaun daut sea seenen, daut dee wellen sea oppaussen, daut de Prädja jleeft, ekj sie jerat. Ver däm woa ekj sea jeistlich räden, ver däm woa ekj dise Dinja sajen, wan ekj well haben, daut hee jleeft, ekj jerat sie. Daut halpt nich. Daut halpt nich, wan jieda Mensch opp de Welt wudd gaunz nau sajen, oh jo, dee Maun, dee es jerat. Oba wan Gott, dee waut em Hoat nenkjikjt, sajcht, dee es nich, daut es aules waut et halpt. Aules waut et halpt, es waut Gott seenen kaun, nich waut wie seenen kjennen. Oba doch, wan irjentwäa sikj een Christ nant. Wan irjentwäa to mie sajcht, hey, ekj sie von nie jebuaren, mien Läwen es jeendat, ekj frei mie, daut freit mie sea. Oba doch, en mie, ekj jleew, okay, daut woat sennen, waut de Wint blosen woat. Daut woat sennen, es de Beem werkjlich moven woat. Daut woat sennen, waut hia woat passieren. Wan ekj daut saj, en een poa Moonat ooda een poa Moonat, een poa Joa, mootich enne Kjoakj es, un opp eemol de gaunz Jestaut es en irjentwäm, un dee läft en de Welt, un dee läft en Sind, un sajcht, hee well nuscht to doonen haben met Christen un met Gott, dan weet ekj, okay, dee haud waut mie jesajcht, oba werkjlich, daut wia nich doa. De Wuat Gottes sajcht, bie de Frucht, woa wie dee kjanen. Daut Frucht, woa wie dee kjanen. Soo, wan doa nich Frucht es, dan, oba soo aus ekj säd, ekj doo rechten no däm, waut de Wuat Gottes sajcht. De Wuat Gottes sajcht, woa een Frucht sennen. Un soo, nu daut doo ekj rechten. Gott weet. Gott weet nich, oba ekj woa rechten met waut ekj saj. Johanes 3:14. Nu, ekj hab dit aul ea derchjegonen, dit es, ekj jleew, eent von de, dit es, Johanes 3:14 es krakjt soo wichtich aus 3:15 un 3:16, daut es krakjt soo wichtich aus 3:5 un 3:7. Un soo aus ekj aul, ekj hab daut aul foaken jesajcht, meist emma wan ekj wudd sajen, okay, ekj well räden von Johanes Kapitel 3, een poa Varsch doa räden, de mieeschte Menschen wudden aul weeten, okay, ekj weet von waut Varsch ekj räden woa. Dise Johanes 3:14, dee woat meist emma utjeloten. Meist emma, wan irjentwäa von de niee Jeburt räden deit, dan loten dise Varsch ut. Ekj weet nich krakjt wuarom, ekj jleew, eenje haben noch nich jeseenen, waut haft de Schlang to doonen met de niee Jeburt, waut haft de Schlang to doonen met Jesus. Oba daut es nich, uk nich daut Jesus dit prooft aula, ons prooft hinja Licht to fieren. Hee well von mea Dinja räden, well een bät von niee Jeburt räden, un dan well een bät von de Schlang räden, un well, hee haft een Ziel. Un hee well ons lieren, waut de niee Jeburt es. Un hia en Johanes 3:14, wan hee rät von de Schlang en de Wiest, daut es nich daut hee, okay, nu well ekj nich mea von niee Jeburt räden, well von waut aundret räden. Dee erkjläat de niee Jeburt noch wieda. Well seenen doa. Un hia sajcht Jesus, un soo aus Moses en de Wiltnis de Schlang opphoof, soo mott de Menschensän uk oppjehowen woaren. Soo, de Menschensän, daut es de Nomen, waut Jesus to sikj selfst jeft, dee nant sikj selfst de Menschensän, hee rät hia von sikj selfst. Wuarom nant hee sikj de Menschensän? Hee nant sikj de Menschensän, wäajen hee es een Mensch. Hee es een Sän von Maria. Hee es gaunz Mensch. Jo, dee es uk Gott, wie weeten daut woll. Oba dee must, es Mensch, must dee Sind jewennen. Dee must, doa wua wie jesindicht hauden, doa must dee jewennen, daut hee kunn fa onse Sind stoawen. Un soo doawäajen nant hee sikj de Menschensän, wäajen doa mott een Mensch sennen, waut doa heilich kaun läwen. Doa mott een Mensch sennen, waut doa woat soo heilich läwen, daut hee Gott woat jefaulen. Daut Gott am woat jefaulen, waut hee jeläft haft. Un dan dee Mensch, wan doa soon Mensch es, dan kaun hee stoawen fa de aundre äare Sind. Jieda Mensch mott stoawen fa siene ieejne Sind. Oba Jesus haud kjeene Sind. Soo Jesus wia de eensje Mensch, hee wia de eensje Menschensän, waut doa kunn stoawen fa aundre äare Sind. Wäajen dee haud dän Doot nich vedeent. Wie haben dän Doot aula vedeent, Jesus haud nich. Un soo, krakjt soo aus de Schlang en de Wiltnis saul oppjehowen woaren, soo mott de Menschensän uk oppjehowen woaren. Soo, de Schlang en de Wiltnis wia oppjehowen un de Menschensän wia oppjehowen. Ea ekj dit kunn vestonen, krakjt waut Gott ons hia wull met dit lieren, mie wundad daut emma, wuarom Jesus sikj wudd veleakjnen met dise Schlang. Wie aus Dietsche, wie haben emma jelieet, daut de Schlangen sent aules beese. Wäa ne Schlang sitt, dee mott see doot nämen, wiels dee komen aule von de beese Fient. Hia, en dise Jeschicht, en daut Oole Tastament, de Schlang, dee deed Radunk. De Schlang, dee deed Radunk. Nä, ekj well met ophoolen, ekj well met dit noch met aul erkjlären. De Schlang wia, waut am bieten deed. De Schlang wia äa Trubbel. Nu musten see aule stoawen, wiels de Schlang haud am jebäten. Oba doch, waut sajcht Gott? Gott sajcht nich, daut hee sull een Enjel opp dän Pool haben, wan hee wudd no dän Enjel kjikjen, dan wudd hee stoawen. Hee wudd kunnen irjentwaut von Bilt haben, oba hee deed doa, hee säd, daut Moses sull eene bronzene Schlang nämen, dee opp dän Pool haben, un jieda eena, waut wudd no de Schlang kjikjen, wan hee wudd no de Schlang seenen, dan wudd de Bietsel jeheelt woaren. Wua de Schlang am haud jebäten. Un daut passieed soo. Un soo, dee wudden aula sennen jestorwen, wäajen de Schlang am jebäten haud. Oba Gott muak een Wajch, daut dee kunnen jerat woaren. Un wan dee wudden de Schlang seenen aum Pool, dan kunnen dee jerat woaren. Jo, ekj woa daut noch met dolla erkjlären. Ieeschtens, daut wia eene bronzene Schlang. En daut Oole Tastament, okay, waut sajcht Gott, daut es, Gott brukt jewesse, bie de Iesa, toom, fa een Bilt. Bronz es emma jebrukt fa een Bilt von Jerecht. Bronz es emma een Bilt von Jerecht. Gaunz derch daut Wuat Gottes. Selwa es emma een Bilt von loosjekoft. Wan irjentwäa es betolt, daut es Selwa. Wan irjentwäa von Bronz jemoakt haft, daut rät von Jerecht. Soo, waut meent daut, wan eene bronzne Schlang aum Pol es? Daut meent, de Schlang es soo jerecht. Dee Schlang, waut junt jebäten haud, dee Schlang, waut junt jebäten haud, jie woaren nu fa secha stoawen, wäajen dise Schlang haft junt jebäten, oba de goode Norecht es, de Schlang es jerecht. Soo, wie woaren nu toop foten met Jesus. Varsch 15. Doamet een jieda, dee aun am jleeft, soo, krakjt soo, Jesus mott oppjehowen woaren, doamet een jieda, dee aun am jleeft, nich veloaren jeit, oba daut eewje Läwen haft. Jesus mott oppjehowen, soo daut jieda eena, waut woat aun am jleewen, nich woat veloaren gonen, oba eewjet Läwen haben. Dee enne Wiest, en Mose Tiet, dee, wan dee no de Schlang kjikjen deeden, dan hauden dee Läwen. Nich eewjet Läwen, oba dan deeden dee dän Dach nich stoawen. Dee hauden äa Läwen wia velenjat. Soo daut wia en daut Oole Tastament wia een Bilt von Jesus. Oba waut dee musten seenen, es dee Schlang, de Uasoak, wuarom ekj nu mott stoawen, dee es jerecht. De Uasoak, wuarom ekj mott stoawen, dee es nu aum Pol jerecht. Un soo, woo kjenn wie dit toopfoten met Jesus? Daut es een sea wichtja Poat von de niee Jeburt. Nich bloos daut wie aun Jesus jleewen, nich bloos daut wie weeten, daut Jesus Gott es, nich bloos daut wie weeten, daut doa een Gott es, nich daut wie weeten, daut Jesus es jekomen un jestorwen fa de Sind von de Welt. Daut es nich jenuach. Wie motten daut seenen, wie motten de Schlang seenen. Wie motten daut seenen, daut wie haben jesindicht jäajen dän heiljen Gott. Un wan wie jesindicht haben, daut es krakjt soo von dän Moment, waut wie daut mea wisten, daut wie doonen dit nu jäajen Gott. Soo, onse Kjinja, dee sent onschuldich, onse Kjinja, dee sent junk, dee, wan dee sindjen doonen, aules waut dee doonen, denkjen es, ekj doo nu jäajen Papa sindjen. Ekj doo jäajen Mama sindjen. Doa kjemt eene Tiet, wua onse Kjinja elren woaren, sorry, elren woaren, ella woaren, un dee woaren mea weeten, daut ekj doo dit jäajen Gott sien Wellen. Ekj hab jäajen Gott jesindicht. Wan dee daut ieescht weeten, dan woat Gott sajen, Reema, ekj läw onen Jesaz eemol, oba wan daut Jesaz ieescht kjeem, dan storf ekj. Wuarom? Wan krakjt soo es, wan eena wia mootich enne Reis, eena haud jehieet, daut de Jrenz wia nich gaunz op, un eena kunn bloos äwafoaren no States. Woo väl Mexa, woo väl Einheimische wudden nich bloos aunfangen to foaren, wan dee dise Norecht ieescht hieeden? Un dan fangen aun to foaren, un dan opp eemol, wan dee bie doa sent, dan es hia, jo, de Jrenz es gaunz op, kjennen aule äwa, soo lang aus see noch kjeena jeläajen haben. Un kjeena dit haben. Un kjeena daut. Dan nu eene lange List es, waut dee motten werkjlich sent perfekt jewast, dan kjennen dee äwa. Opp eemol doa jie stoawen. Dee äa Hop, dee äa, waut dee dochten, wua wie boolt enne States sent, daut es doa aule derch, wan dee kjikjen doa aun un dee weeten, okay, dit hab wie nich jedonen. Dee haben nich erfelt, waut et fält, om daut wie äwa kjennen. Un dee wudden, wan dee kjlieet wieren, dan wudden see sajen, wäa haft? Un daut es waut de Evangelium saul doonen. Daut es waut de Gott sien heiljet Jesaz saul doonen. Wan wie werkjlich em Wuat Gottes nenkjikjen, dan sell wie bat doa komen, wua wie sajen, wäa kaun dan jerat sennen? Waut es doa noch fa Hopninj? Wan Gott soo strenj es, wan daut Jesaz soo schwoa es, soo strenj, un hee soo nau es met aules, wäa kaun dan? Kjeena. Doawäajen es de niee Jeburt. Un soo, wie motten, een Poat von de niee Jeburt es daut wie seenen kjennen, daut ekj hab jäajen dän heiljen Gott jesindicht, un wäajen daut mott ekj stoawen. Wäajen daut sie ekj onen Hopninj. Dan, wan ekj ieescht derch Gloowen kaun daut sennen, daut miene Sind, de Sind waut mie, waut schuldich wia fa mienen Doot, dee es nu jerecht. Soo, dit es waut wie motten seenen aun Jesus. Nich bloos daut hee storf fa ons, oba daut onse Sind, waut ons, doa wia irjentwaut tweschen ons un Gott, daut wia Sind. Un dee Sind, waut doa tweschen ons un Gott wia, dee neem Gott un deed dee opp Jesus siene Schullren nopp. Un wan wie daut ieescht kjennen seenen, daut dee Sind, dee Schult, waut ekj hab, aul dee Sind, aul jieda Dinkj, waut ekj jäajen Gott jedonen hab, dee es doa jekjriezicht. De oole Mensch, waut soo sea jesindicht haft, dee es doa met Jesus toop jekjriezicht. Un dee storf nich bloos fa aule, de gaunze Welt. Hee storf fa mie. Hee storf fa miene Sind. Un ekj hab mien Zeichnis aul foaken metjedeelt, oba ekj kjan daut Evangelium aul kloa jenuach, toom Menschen daut vetalen. Ekj mott sajen, een Dach, oba ekj wudd mie mol wundren, aus eenje Menschen werkjlich to mie jebuaren kjeemen, derch waut ekj säd, ea ekj to mie jebuaren wia. Woo kaun daut schaufen? Gott kaun Steena brucken, wan hee well. Gott kaun brucken, waut hee well. Oba waut, wan ekj aul daut Evangelium soo goot kjan, waut fält noch, daut ekj to mie jebuaren wort? Aules, waut noch fält, es, daut ekj kaun seenen, woo schuldich ekj wia. De Moment, wan ekj daut ieescht sach, daut ekj wia, hab soon Sinda, waut Gott es nich mol schuldich, mie to raden. Gott, ekj sie nich mol wieet, daut ekj wudd jerat woaren, dan kjeem de Radunk. Un soo, dan, ekj hab foaken jekjamft äwa dit, waut dan, waut dan met Kjinja, waut doa nich soo jesindicht haben aus ekj, woo woaren dee daut seenen, woo von de groote Sinda dee sent? Eensje Wajch es daut Wuat Gottes. Eensje Wajch es seenen, daut Gott meent et werkjlich soo. Wan hee sajcht, wan du sajchst to dienen Brooda Dank, dan hast du uk eene Heilunk fa vedeent. Soo daut es goot. Daut es goot, daut wie motten supen, daut wie motten Drogas doonen, daut wie motten fläten, daut wie motten romhuaren. De Sind, waut ons aul schuldich moakt. De Wuat Gottes, dee sajcht werkjlich, to dee, waut doa weet, Goodet to doonen un deit daut nich, daut es Sind. Dee, waut doa weet, Goodet to doonen un deit daut nich, daut es Sind. Ekj dank Gott, daut nu vondoag, daut ekj nie jebuaren sie, daut Gott, dee räakjent miene Sind nich mea too. Wan dee miene Sind haft toojeräakjent un deed miene cuenta, ekj wudd vondoag haft krakjt soo schuldich sennen, ooda ekj wudd sajen, wada krakjt soo schuldich sennen aus dän Dach, waut ekj von nie jebuaren wia. Weetst du, waut ekj meen? Daut es nich bloos, daut Gott mie dan rein muak un, okay, nu hast du een freschen Aunfank, nu best du von nie jebuaren. Hee muak mie rein un säd, un ekj woa diene Sind nich mea to die tooräakjnen. Soo sajcht et en Reema Kapitel, läs daut, Reema Kapitel 4, sajcht, jesäajent es de Maun, to wäm Gott de Sind nich tooräakjent. Hee deit et nich mea oppschriewen, hee deit et nich mea oppsaumlen. Wiels nich fa ons eewjet Läwen. Du hast een Jerecht, oba daut haft nich met eewjet Läwen to doonen. Un soo, daut es soo sea wichtich, daut wie daut kjennen seenen, daut onse Sind wia opp Jesus. Hee storf nich bloos fa de Äwaje von de Welt, hee storf werkjlich wäajen miene Sind wia jenuach. Daut wia nich daut, daut doa must jenuach Sind opp de Welt sennen, daut hee wudd stoawen. Miene Sind wia jenuach, daut fa mien eewjet Läwen must een jerajchta Mensch must stoawen en miene Städ. Wan wie eene Sind jesindicht haben un wie wellen eewich läwen, dan mott doa een jerajchta Mensch one Sind fa onse Sind stoawen. Daut es de eensje Wajch. Gott es een Rechta un hee es een jerajchta Rechta. Hee moakt nich een Jesaz un dan lota sajcht hee, ah, dit es daut Jesaz, oba wie woaren daut een bät, wie woaren een bät dit Haunt jäwen. Hee es een Rechta un hee es een jerajchta Rechta. Un jieda Sinda mott stoawen. Johanes Kapitel 4, Varsch 5. Wie gonen nich wieda, aundret Thema. Oba daut, mie freit, daut wie dit mea Tiet haben, von de niee Jeburt to räden. Un ekj, jo, hop daut daut noch wieda erkjläaren, jo. Hee kjeem dan en eene Staut en Samaria, dee Sichar heet, dicht bie de Stekj Launt, daut Jakob sienen Sän Josef Golt. Soo Jakob jeef sienen Sän Josef dit Jebiet Launt. Un doa wia de Jakobsborm. Soo Jakob haud een Borm jegroft. Wiels Jesus meed wia von siene Reis, sad hee sikj bie dän Borm dol, un daut wia soo bie de 6. Stund. Soo wia de 6. Stund, jo, Meddachtiet, soo, heete Tiet. Nich dee Tiet, wua de Frues jereinicht worden, wua see kunnen Wota holen. Johanes Kapitel 4, Varsch 7. Dan kjeem eene Fru von Samaria toom Wota schaufen. Jesus säd to äa: "Jeff mie to drinkjen." Dan säd de samaritische Fru to am: "Woo kjemt daut, daut du, een Jud, mie no een Drinkj frajchst, wäarent ekj eene samaritische Fru sie?" Wiels de Juden haben met de Samarita nuscht to doonen. De Samarita, daut wieren nich bloos Heiden, daut wieren nich Juden un daut wieren nich Heiden. Daut wieren soone, waut wia een Jud, Maun jewast, un haud sikj met eene Heid Fru befriet, ooda aundasch eene jüdische Fru met eene Heid befriet. Oba daut wia nich oppjemixt. Un soo aus daut foaken deit, wan de Juden, dee hoolen dise Menschen nu meist krakjt fa schlajchta aus de Weltmenschen. Meist krakjt fa schlajchta aus dee, waut doa noch gaunz amoritisch wieren, ooda gaunz Heiden wieren. Un soo, oba daut wia nich rajcht, oba soo steit daut hia. Un een Jud, een Maun, waut een Jud wia, wudd nich han met eene Fru jerät, waut von Samaria wia. Jesus auntwuad un säd to äa: "Wan du Gott siene Gow kjanst, un wäa daut es, dee to die sajcht: 'Jeff mie to drinkjen', du wurscht am jebrocht haben, un hee wudd die läwendjet Wota jejäft haben." Soo, Jesus well nu gaunz kloa erkjläaren, wäa hee es, waut met am räden deit. Un wan du daut best, wäa ekj sie, dan wurscht du mie no Wota froagen. Jesus fruach am no Wota. Un Varsch 11: De Fru säd to am: "Herr, du hast nuscht, wuamet daut du schaufen kaust. Un de Borm es deep. Von wua hast du dan daut läwendje Wota?" Soo, wie weeten daut nu aul goot, daut läwendje Wota, daut haft nuscht met dän Borm to doonen, haft nuscht met woare, physische Wota to doonen, daut haft to doonen met waut, met jeistliche Wota. Varsch 12: Best du jrata aus ons Voda Jakob, dee ons disen Borm jejäft un selfst doa ut jedrunken haft, un siene Kjinja un siene Veeh? Soo, dee hoolen disen Borm nu fa sea, sea wieetvoll. Jakob wia Gott sien Frint. Jakob wia de Jewälta. Jakob wia de Sän von Isaak. Wia Abraham, Isaak, Jakob. Jakob sien Nomen wort jeendat no Israel. De gaunze Staum Israel, de 12 Staum von Israel, dee kjeemen aula von Jakob. Un Jakob haud disen Borm jegroft. Best du jrata aus ons Voda Jakob? Dee hauden soo väl Troost aun, wie denkjen, emma von dänselwjen Borm aus ons Voda Jakob deed. Un Jakob kjand Gott. Wuafa es daut nich vondoag, wua Menschen sikj treesten un daut dee irjentwäm kjanen, waut dee Gott kjant? Gott es daut, hee es nich tofräd met daut, hee well han, wie sellen aula perseenlich en Jemeenschoft han met am. Daut es nich jenuach, daut jie irjentwäm sea goot kjanen, waut sea goot Gott kjant. Un daut woat kjeene jenuach sennen. Jesus auntwuad un säd to äa: "Wäa emma von dit Wota drinkjt, däm woat wada darschten." Daut es bloos jeweenlichet Wota. Jo, Jakob haft dän Borm jemoakt, oba daut es bloos Wota. "Oba wäa emma von daut Wota drinkjen woat, daut ekj am jäw, däm woat niemols mea darschten." Un wie weeten, hee rät nu nich von jeweenlichet Wota. Ekj haud daut beläft, wua mie ver 27 Joa mien Darscht, mien Gott, waut ekj nich wist, waut et wia. Doa wia een Velangen no een Gott, waut wie nich wisten, waut et wia. Un dan kjrieech ekj waut wie deeden em Läwen, Drogas un Schmieten un Frues, ooda waut emma daut wia, dee Darscht, dee erfelt kjeenmol. Bat wie Jesus finjen, bat wie werkjlich von nie jebuaren sent, dan sent wie erfelt. dee niemols mea darschten, oba daut Wota, daut ekj am jäwen woa, woat en am eenen Wotaqual jäwen, dee bat en eewjet Läwen sprinjt. Soo daut daut fangt hia bennen aun un daut qualt rut, bat sprinjt von eewjet Läwen, eewjet Läwen sprinjt. Soo, daut es mea wäajen, waut daut Wuat Gottes von daut eewje Läwen rät, un daut es emma von dän Jeist. De Jeist es eenje Städen em Wuat Gottes een Bilt von een Kuarn. De Kuarn, dee kjemt nenn un daut sprinjt, un wan daut ieescht Frucht es, dan weet wie, nä, daut wia de rajchte Kuarn, waut doa nenn jeplaunt wia. Wan de rajchte Kuarn, dee brinjt Frucht. Wan du west een Kornstock plaunten ooda een Aupelstock ooda whatever, un du nich jeneiw weetst, waut fa Kuarn du hast, dan dän plaunten, ekj funk waut doa oppkjemt. Soo, wan de Jeist werkjlich bennen es, dan es doa Frucht, dan es de Boom nich bloos voll Darnen un Stekjasch. Johanes Kapitel 4, Varsch 15. De Fru säd to am: Herr, jeff mie daut Wota, daut mie nich mea darscht un ekj nich bruk häakomen toom schaufen. Soo, see, krakjt soo aus wie hia schreewen, daut von, wan wie nich von nie jebuaren sent, dan kjenn wie daut Rikj Gottes nich seenen. See kjennen hia haben nich seenen, von waut hee rät, von waut fa een Darscht hee rät. Wan eena haft jedarscht no Wota, no Wota, un eena drinkjt daut, un eena nich mea darschten deit, eena weet waut et spieet, wan wie darschten dan un wan wie nich darschten dan, nich? Wan ons darscht un wan ons nich darscht, wie weeten waut et spieet. Oba wan wie noch ons gaunzet Läwen haben, bennalich en ons Jeist, dan irjentwaut jehungert, irjentwaut jedarscht, wie weeten nich waut et spieet, daut wie nich mea darschtich sent. Waut wie werkjlich Jesus haben. Dan weet wie, okay, nu weet ekj von waut hee jerät haft. Wan wie haben dan Zeichnissen jehieet, wan irjentwäa von nie jebuaren es, un dan lota wie daut werkjlich kjrieen, dan, okay, nu weet ekj von waut jana räden deed. Nu weet ekj von woo sikj daut spieet, wan hee sikj nich mea darschten deit. Oba see es noch bedieet, daut hee nich mea woat komen. Johanes Kapitel 4, Varsch 16. Jesus säd to äa: Go, roop dienen Maun un komm häa. De Fru auntwuad un säd: Ekj hab kjeen Maun. Jesus säd to äa: Du hast rajcht jesajcht, ekj hab kjeen Maun. Wiels fief Mana hast du jehaut, un dän du nu hast, es nich dien Maun, du hast du de Woarheit jesajcht. See haud aul fief Mana jehaut, haft dee jehaut, un haft dee divorced, haft dee veloten, haft noch een jehaut, un emma wada, un nu sajcht Jesus, un dee waut du nu hast, dee es nich mol diena. Na, woo schauft daut? Dee waut see nu haft, dee es noch nich divorced von de aundre Fru, un soo, see es nu met een Maun toop, waut doa noch eene Fru haft. Soo, daut es eene Ehebräakjerin, dee doa Ehebräakjerin. Oba Jesus sajcht et nich toom werkjlich, woo saul ekj daut sajen? Hee sajcht et toom, daut hee sikj werkjlich wudd toom seenen, wäa et es, waut fa am es. Un uk, daut ekj uk aule Sinden kaun seenen. Wan wie soone Erfoarunk haben met Gott, daut wie weeten, daut Gott es hia nu, un ekj hab eene Erfoarunk met Gott, un dee weet uk krakjt, waut ekj aules jedonen hab. Dan sent wie dicht bie. Dan sent wie dicht bie de Niejebuat. Johanes Kapitel 4, Varsch 19. De Fru säd to am: Herr, ekj see, daut du een Profeet best. Soo, daut dän Jesus wist, en waut fa eene Sind see läwen deed, dän Jesus wist aule Dinja, waut see jedonen haud. Un see haud, hee haud nich aule Dinja aufjenaun, hee haud bloos een poa Dinja, waut see docht, kjeen Maun wist. Un, well, du denkjst nich, daut es hia, waut doa von wiet aufkjemt. Varsch 20. Onse Vodasch haben opp disen Boajch aunjebät, un jie sajen, soo onse Vodasch, de samaritische Vodasch, onse samaritische Vodasch, haben jesajcht, wie sellen disen Boajch aunbäden, un jie sajen, daut de Städ en Jerusalem es, wua eena aunbäden saul. Soo, de Juden, dee sajen, en Jerusalem saul eena Gott aunbäden. De Samariten, sajen, hia sent wie opp een Boajch, mott wie Gott aunbäden. Wäa es rajcht? Bruck mie nich auntwuaden, oba bloos een bät denkjen, wäa es rajcht? Es doa eena, waut doa rajcht es, un eena, waut doa onrajcht es? Bloos een bät denkjen, wäa es rajcht? Jesus säd to äa: Fru, jleew mie, de Stund kjemt, wua jie nich hia opp disen Boajch, uk nich en Jerusalem, dän Voda aunbäden woaren. Soo, hia hieet sikj mie meist soo, dee sent aule beid onrajcht. Ooda dee sent, wie woaren noch wieda erkjläaren. Soo, oba hee sajcht, de Stund kjemt, un de Stund kjemt, wua jie nich hia opp disen Boajch, uk nich en Jerusalem, dän Voda aunbäden woaren. Doa kjemt eene Stund, wua du nich en jewesse Plauz woascht sennen, wua jie motten dän Voda aunbäden. Varsch 22. Hia sajcht Jesus: Jie bäden aun, jie Samarita, jie bäden aun, waut jie nich kjanen. Jie weeten nich mol, waut jie doonen. Jie bäden aun, waut jie nich kjanen. Wie bäden aun, waut wie kjanen, wiels de Radunk kjemt von de Juden. Jesus es een Jud. Un hee es von de Staum von Juda. Hee es nu Nokomen von Jakob. Un well, dise Samarita sent uk haulf, oba dee sent aul soo lang buta Jerusalem jewast, dee weeten nich mea, waut daut Wuat Gottes sajcht. Dee weeten nich mea, daut et een Jesaz es. Dee weeten nich mea, daut Gott es sea nau, daut en Jerusalem es een Tempel, un en een Tempel, doa mott Gott betolen fa de Sind fa aule. Doa es eene, wia eene Städ, wia een Wajch, wia een rajchta Wajch. Un emma derch daut Wuat Gottes moakt Gott een rajchta Wajch toom jerat woaren. Soo, doa wia eene Grupp, waut doa rajcht wia, daut wieren de Juden. Dee wieren gaunz rajcht, wan dee säden, hia soo en Jerusalem, en dän Tempel, es de Städ, wua wie motten Gott aunbäden. Dee wieren gaunz rajcht en daut Stekj. Nu, ekj woa noch daut wieda erkjläaren, daut wia nich jenuach, daut dee en daut Stekj rajcht wieren. Oba en daut Stekj wieren dee gaunz rajcht, un de Samarita, dee wieren onrajcht. Gott wull daut nich haben, daut dee sullen irjentwua hia opp Boajch oppgonen, doa irjentwua oppstonen, doa Gott aunbäden. En daut Oole Tastament, doa wia doa een Kjennich Jeroboam, dee muak twee goldne Kjalwa, dee muak twee aundre Tempels, waut dan nich en Jerusalem wieren, un säd to de Menschen: Jie brucken nich mea no Jerusalem gonen toom Gott aunbäden, jie kjennen hia doonen. Jie brucken nich soo wiet reisen, ekj woa twee aundre Tempels moaken, wua jie kjennen Gott aunbäden. Daut wia nich Gott sien Wajch. Doa wia een Wajch, eene Städ, eene Radunk un een rajchta Wajch. Un daut wia de Tempel em Oolen Tastament. Oba de Stund kjemt, soo, nu haft Jesus jesajcht, jie weeten nich mea, waut jie aunbäden, oba wie weeten, wan de Radunk, dee kjemt derch de Juden. Daut wia derch de Juden wia jeprofezeit, daut de Rada wudd komen derch Abraham. De Rada wudd komen derch Isaak. De Rada wudd komen derch Jakob. Un soo steit emma wada, wia jeprofezeit, daut de Rada wudd komen. Un en de Reemabuak dan, Paulus brukt doa Tiet toom wiesen, daut de Heiden unja Sind sent. Un daut de Juden unja Sind sent. De Heiden sent unja Sind, wäajen dee haben een Jesaz jehaut un dee Jewessen, un dee sindjen jäajen daut ieejne Jesaz. De Juden, dee wieren en Sind, dee hauden Jesaz jekjräajen, oba dee hauden nich jefelt. Dan fruach Paulus, fruach hee, soo, waut halpt et dan noch een Jud sennen? Waut fa een advantage, waut es daut, advantage? Ekj jleew, daut es aul. Anyway, waut nutzt mie daut? Waut nutzt et dan een Jud sennen? Waut halpt daut een Jud sennen? Dan sajcht Paulus, sea väl. Wäajen to junt kjeem daut Wuat Gottes. Soo, Juden, dee, ekj well daut gaunz kloa moaken, Juden wieren nich unja Sind. Dee wieren nich, daut dee nich een Rada fäld. Oba dee hauden aul de Wieed von Gottes, waut an säd, wäa de Rada wia. Wan du en Jerusalem wieescht un een Jud wieescht, du kust emma wada hieren, woo de Messias wudd lopen, waut hee wudd doonen, waut sent de Erfoarungen, waut woaren passieren. Dan wan Jesus kjeem, wua kjeem hee han? Hee kjeem en Jerusalem, hee kjeem en Galiläa, hee kjeem no de Juden un säd an, daut de Rikj, de Himmelrikj, es dicht bie aun de Haunt. De Himmelrikj es dicht bie. Un dan funk hee aun to erkjläaren, funk hee aun Dinja to doonen un sajcht, dit es soo aus et jeschräwen wia em Oolen Testament. Un hee funk aun dise Dinja to erfellen, waut doa em Oolen Testament wia, daut de Juden sullen kjennen seenen, dit es dee, met wäm wie luren. Soo, doa wia waut sea besondret, waut dee hauden. Nu woa wie wieda läsen hia. Oba de Stund kjemt un es nu aul. Soo, de Stund kjemt un es nu aul. Soo, jo, de Juden wieren rajcht, en de Tempel wia de eensje Städ, wua de Sind kunn betolt woaren. Daut must en dän Tempel jedonen woaren. Wan een Heiden wull vejäft sennen fa siene Sind, dan must no de Juden komen un sajen: "Ekj well een Jud woaren. Un ekj well han, jie sellen miene Sind, sellen Opfa jäwen fa miene Sind uk." Un soo steit, wort dän siene Sind vejäft. Un soo de Tempel wia de eensje Wajch fa Radunk äwa de gaunze Welt en daut Oole Testament. Oba nu sajcht hee, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en de Woarheit aunbäden woaren. Twee Dinja. Em Jeist un en Woarheit. Soo, hia es nu wua de Samarita waut dolla rajcht hauden aus de Juden. De Samarita, dee deeden dolla aun äare Feelinj. Dee jinjen opp de Boaj nopp un dan soo, okay, wie sent opp de Boaj, doa es Gott, wie sent noda to Gott un veleicht kaun ekj mie am spieren, jo, ekj kaun spieren, daut ekj sie mie noda. Dee schaufen sea aun waut see feelen. Sea met äa Jeist proowen see Gott to seenen. De Juden oba, Woarheit. Aules waut dee brucken es, oh no, dit steit, dee mott nich aum Sabat schaufen, un dee kjikjten de Wieed, de Lata von daut Jesaz, dee hauden de Woarheit en äare Henj, dee hauden daut en äare Henj, waut an sull erkjlären, wäa de Rada wia, dee hauden daut en äare Henj, waut an sull krakjt wiesen, daut dee Sinda wieren, daut dee een Rada fäld, wäa de Rada wia, daut hauden dee aula. Oba de Jeist wia doa nich met an. Aules waut ekj kjikj, ha ekj de Jeboten aula jehoolen? Hey, nich gaunz aula, oba ekj kaun mea sennen. Ekj kaun mea sennen. Ekj kaun mea, okay, dan ha ekj noch met. Soo steit, soo de Juden, dee hauden Woarheit, de Samarita, dee hauden nich de Woarheit, oba doch proowen see met de Jeist Gott to seenen. Daut fält dise beid. Dise beid fält. Soone waut doa bloos studieren un studieren un studieren un nich een Hoat op han no Gott un wellen doa han, de Erfoarunk han met Gott, dee wellen bloos studieren, wan dee wellen, ekj well han, jo, ekj kaun daut seenen, ekj kaun mea von de Schreft aus dee. Dee kjennen de Schreft utwendich lieren un dee woaren kjeenmol Gott finjen. Wan dee sieekjen nich no Gott. Dee sieekjen no, ekj well de Schreft bäta kjanen aus jana. Oba wan wie de Schreft ieescht läsen, dan, wan wie sieekjen no dän Gott, waut mie kaun raden, daut es waut et beid toop kjemt. Daut es waut Jeist un Woarheit toop kjemt. Ekj well met mien gaunzet Hoat, met mien gaunzet Jeist, well ekj Jemeenschoft han met Gott. Doawäajen well ekj de Bibel läsen. Ekj well nich de Bibel läsen, wan ekj well lota kjennen sajen, jo, ekj doo jieda Dach de Bibel läsen. Wan daut halpt nich. Wan kjeenmol Gott finjen, wan wie de Bibel läsen, dan toom Menschen kjennen sajen, daut ekj jieda Dach de Bibel läs. Gott helt noch siene Haunt sea, sea, sea aun. Soo, jo, woo kaun ekj sajen, hee es jäajen dee, waut stolt sent. Un hee es oba, jo, barmhoatich no dee, waut doa deemootich sent. Wiels de Voda sieekjt soone, dee am aunbäden. De Voda sieekjt soone, waut am dan aunbäden, em Jeist uk en Woarheit. Dise beid. Vondoag, wie haben eene sea groote Jefoa vondoag, wua daut Wuat Gottes, een meist, daut es Gott sien Wuat, oba daut es nich soo wichtich. Ekj doo Gott en mien Jeist aunbäden. Ekj hab Jemeenschoft met Gott. Woo weet wie, daut dise Feelinj, waut wie bennen haben, daut et werkjlich von Gott kjemt? Daut Wuat Gottes sajcht, daut wie sellen de Jeista proowen, toom seenen, aus dee werkjlich von Gott komen. De Jeista proowen, toom seenen, aus dee werkjlich von Gott komen. Woo de Jeista, de Feelinj, waut wie haben. Wie kjennen nich bloos opp dise Feelinj, ekj feel mie jerat, doawäajen sie ekj jerat. Ons, waut wie feelen, mott uk toopstemmen met waut wie weeten, ooda woo saul ekj daut sajen? Nu, wan onse Feelinj, daut woa ekj noch kloara utbrinjen, wan onse Feelinj nich toopstemmen, de Woarheit es, Jesus es jestorwen fa diene Sind. Jesus neem diene Städ aun daut Kjriez. Daut es de Woarheit. Jesus es jestorwen fa diene Kjriez un daut es daut Opfa es nu. Un soo, doa mott een Velangen sennen un doa mott uk een Woarheit sennen. Un daut Evangelium. Un daut irjentwäm woat jesajcht, Jesus storf fa diene Sind, kaun een Mensch nich jerat sennen, un kaun nich, woo sea hee sikj feelt, hee well. Gott sien Wellen wia, Gott sien Plon wia, daut derch de Prädicht von daut Evangelium, de goode Norecht, wudden de Menschen em Gloowen komen. Gott es Jeist, un dee, dee am aunbäden, mott am em Jeist un en de Woarheit aunbäden. De Fru säd am: Ekj weet, daut de Messias kjemt. De Messias, daut es de Rada. De Rada, waut doa saul komen ons to raden, dee waut Gott jeschekjt haft om ons to raden, daut es waut Messias meent, de jeschekjta Rada. Een jeschekjta Rada to een besondret Volkj. Un de Juden, dee wisten, doa kjemt een Messias, doa kjemt een Rada. Dee doa Christus heet. Soo, sea väl, jo, sajen, fa Exempel, dee jleewen, daut es sea wichtich, daut wie weeten, waut Gott sien Nomen es, waut sien Nomen Jehova es. Dän sien Nomen es Jehova, dän sien Nomen es Jesus, dän sien Nomen es Christus, dän sien Nomen es aulmajchtja Gott, dän sien Nomen es, ekj weet nich, waut, na jo, opp Dietsch sajen, oba Comforter. Dee haft een Deel Nomes. Daut es krakjt nu, om waut Nomen wie aunroopen, soo lang aus wie weeten, met wäm wie räden, hee weet. Gott weet, met wäm wie räden. Soo, dee woat de Christus, Nomen Christus wia, daut Wuat Christus, daut meent Jewälda, Jesaulfta. Dee, wäm Gott jesaulft haft, jewält haft, toom de Messias sennen, toom de Rada sennen. Dee woat komen. Dee weet aules. Dee woat daut aules erkjlären. Soo, see nemt daut emma nich gaunz aun, waut dee sajcht, daut dee weet, daut es een Profeet, oba doch, daut dee nu dit von dit räden deit, daut doa nich een Physiker, daut doa nich eene Städ es, wua wie sajen, Gott aunbäden, dee well bloos weeten, opp een Boajch ooda een Tempel, wäa es nu rajcht? Un Jesus schmitt aule Sachen aulemol. No, no. Du hast kjeene Städ, du hast nu, wua de woare Aunbäda woaren em Jeist un en Woarheit. Vondoag hast du kjeene Städ mea, wua wie kjennen raden, wua Gott nu, wua wie nu to Gott sent. Wan wie von nie jebuaren sent, doa es kjeene Städ, wua du kaust sennen, wua du nu to Gott best, wan Gott es doabie. Wan du nich von nie jebuaren best, dan stoo gaunz dicht bie irjentwäa, waut nie jebuaren es, dan best du dicht bie Gott. Un Gott es doabie. Soo, oba du hast kjeene heilje Städ, kjeene huage Boajch, du hast de woare Aunbäda, dee woaren em Jeist un en Woarheit. De Fru säd am: Ekj weet, daut de Messias kjemt, dee doa Christus heet, wan dee komen woat, dee woat ons aules sajen. Johanes 4:16. Jesus säd äa: Ekj sie daut, dee met die rät. Ekj sie daut. Ekj sie hee, ekj sie de Messias, ekj sie de Christus, ekj sie de Jewälda, ekj sie dee, dee dän jelieet haft. Dan leet de Fru äare Wotakruck stonen un jinkj en de Staut un säd to de Menschen: Komt, seet eenen Mensch, dee mie aules jesajcht haft, waut ekj jedonen hab. Es dit nich de Christus? Es dit nich de Jewälda? Es dit nich de jewälda Rada, waut Gott jewält haft, ons to raden? Un waut sajcht de Fru? Dee sajcht, dee Maun, dee wist aules, waut ekj jedonen hab. Jesus naum een poa Dinja opp. Hee naum opp, woo väl Mana see jehaut haud. Un dise Fru weet uk, du weetst, du kaust krakjt derchkjikjen, du weetst Aules, waut ekj jedonen hab, mau rajcht dee Dinja, waut kjeen aundra weet, du weetst. Gott es dee, waut doa weet, waut du jedonen hast. Gott es dee, waut doa aules weet, waut wie jedonen haben. Un doch, dee weet jieda schwiensche Jedank, waut wie jehaut haben. Jieda Dinkj, de Dinja, waut wie jleewen, kjeen Mensch weet, weet hee. Doch, wie haben daut nich de Schult, om sienen eenen Sän jäwen en onse Städ. Aus nu de Samarita no am kjeem, prachad see am, daut hee wudd bie an bliewen, un hee bleef doa twee Doag. Soo twee Doag bleef hee doa bie dän Samarita un hee doa en Lied. Dit es daut Enj von Kapitel 20.